me tiré na cabeça que a minha 15 anos que não como musimba. E valo na cala com musimba com ta papa na panha hoje. Ano lima na panha hoje ano roma ka uive opa. Ano panha suruko na vaya na soma. Na ano soma sana sana. Mi valo aqui na soma já aqui na nipuro na hora o cala. Escola rutai ni manera lo soma kirina ne suruku kara kinona wara yoro lya kinona pa ki kina conseguir yo mari hosoma ki tiveli oya enfermera vova conseguir que oya apiaka. Ano pacharo hele prato ujacha hii vano hiyo vano na rupalaka aheleka yava ajeke ahaleyo.